O le a amata le tatou polokalame o le a ou saunia se tatou tatalo mo tatou lenei afiafi. Ia i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amen. Matou faafetai Tama i lou agalelei, ua e foai mai ia te i matou le ola ma le malosi. E le gata foi lea o le nofo tapuai a si o matou atunuu, tafa e fia o lenei lalolagi. Ua matou feiloai i le soifua maua ma le lagi e mama e ui ai na matou vavamamao i le tino nei. E talitonu le agaga ma le faamoemoe e feiloai i ou luma i a matou talosaga. Matou faafetai i le ola ma le malosi ua e foai mai ia te i matou i le aso ma le aso. O le aso foi ua foaiina mai e faaopoopo i aso o le matou ola. Ua matou sauni foi e le matou polokalame i so matou manatu e tuuina atu e faasoa ai lo matou atunuu. O ia mea uma, e matou te faamoemoe ia te oe lo matou Matai. Ua matou i ai le faaiuga o lenei tausaga, masina mulimuli o lenei tausaga. Matou aga atu i aso fiafia. Ave filemu le soifua ma le matou ola, ia matou maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia i lou alofa ma lou lava agalelei. E ui lava ina afatia le matou folauga i lenei vaitau ona o aga i le faamai, ia e matou te talitonu e le mafai ona e tuulafoaiina i matou i ou ao agalofa. Ia, a taape foi matou i lenei afiafi, pe a maea le matou polokalame, ia muliauina e matou i lou alofa ma lou agalelei. Ia i ai lou agalelei i tofaga o le atunuu, alafai le taeao fou muamua, o foliga pea ia te oe lo matou Matai. Ni o matou se, ia alofa ma faamagalo mai i matou uma. Ona o lou lava suafa Iesu, ua matou ole ma valaau atu ai. Amene. Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Amene. Malo faafetai. Ia, ou te manatu o lele ua faaolioli laau o taua. A ua pau foi ala o taua. Ia la. Ia, ua i suluga mafana le tafesilafai ma le faauliulitoa o le tamaitai. Aua e faigata ua tagata atoa le vao. Paia o Samoa, o paia lavelave. Ia la. Peitai o le upu foi e, i le tao o Tofaeono nai le fale Vaimauga lea ua maea ona vasevase le taupa o tausala. Aua ua taoto nei lagatonu paia o le Atua ina ua maea ona tatou faatagiau i le Atua. Ia, e fesoasoani mai aua na ona tatou e faatupu, ia a o le Atua lava na te faataunuu mea uma. Malie. Lea la ua faaifo ia Timalie ia le tatou tatalo sa fofogaina e le susuga i le Failotu. Ia, le fetalaiga ia Saleaula leaga e faigata o le faatufugaga e le gata i lalo nei, ia a ua oo foi mea aluga e oo i ai le malosi o le faatufugaga lea. Ia viia le Atua i lenei afiafi. Faafetai tele, malo le tatalo. Ia, faafetai malo Samoa, faatalofa atu. Faatalofa atu i le faigata oe o le ao mamala. O le ao e mamala, o le ao foi e mamana. Faigata o le paia o tama ma o latou aiga. Aiga foi ma latou tama. O le mamalu i le lausoga ia Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa Fonoti. Ia, a manatu foi i le motu i Sasae, ia, faigata le paia i le faleagafulu o le motu ia Sua ma le Vaifanua o Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, afio le Laau na Amotasi, Tama le Manuatele ma Tootoo le Faleula, o ou paia ia Samoa mai lava i tupu ma papa le gaee seia oo lava i le fanau iti. Matou faatalofa atu ma le faaaloalo. Ia, muliai ae le faatauaai, o le faatalofa i feoi o le talalelei. Leaga e faigata matou te matua ia te outou, ua ao ia te outou faalupega, leaga o Samoa o le atunuu e fia fai manuia. Malo faafetai la outou faiga tatalo ma le molimoligamanu i le Atua, ia, aua se sailigamalo a Samoa ma sona malo, le atunuu fia fai malo. Malo tumau, malo filemu, malo lelei, pei lava o lo o tatou soifua ma ola ai pea e oo mai lava i le aso. Ia, e faapena le agaga o lenei aso, matou te faatalofa atu ma le faaaloalo lava. Malo le folau, lea ua oo mai i le tau siusiuga o lenei tausaga. Ia, ua lata foi na tatou faamanatu le toe fanau mai o le pepe fou. Ia, aua o le iuga o le uiga natura o mea, e iu mea uma e taumate i le ete pe o se iuga manuia po o se iuga malaia. Peitai o mea lava e iu i le Atua, ua aumai ai lona alo pele toatasi e toe faafanau ma toe faamanatuina ina ia tau mai ia i tatou, o le Atua e fou pea i lea aso ma lea aso, ma o le Atua manuia. Ia, o le agaga lena ma le fiafia lava ina ua faaiuiu lenei tausaga, ia o lo o maualuga le alofa o le Atua i le soifua ma le ola o Samoa i atunuu i fafo, fea lava o fafo, o afifio ai ma papaaao ma ee ai ma maliu ai, ia, le gata i lea o si o tatou atunuu. Tapuaiga mamalu i le ao mamalu o le tatou Malo, le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia, Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa, o totoga uma o le Malo seia oo lava i totonu i paeaiga i afioaga ma alaalafaga taitasi, matou te faamalo le soifua, faamalo atu le folau. Luga-lalo featufaiga ona o mafaufauga, a o le suamalie lena o le olaga, ina ne i tatou faitau faatasi, ia ona le iloa lea o le matagofie o le Atua. Peitai, ia, lutia lava i Puava ae mapu i Fagalele, faapena lo tatou talitonuga ma le soifuaga e oo mai i le afiafi lenei. Faatalofa atu le Vaafilifili i le fetalaiga i le le matua ia Leva ma le matua ia Alofapo, ia, e faapea foi le o tai le soa i le faatulagaina o tatou polokalame, ia, Tua Taulagi ia Taito ma le Ofisa o le Radio Samoa, le Pulega a le Radio Samoa, i le susuga i le faafeagaiga ia Lui ma le faletua ia Ane Ponifasio, ia, ua la taumafaia lava lenei auaunaga i tausaga e fia, ona o le alofa i le atunuu. Faatalofa atu, malo alii le soifua i lua o lua toeaiina. Malo, malo fetalai, malo foi le lagi e mama ma le soifua maua. Tatou maua foi le tatou polokalame faaiu mo lenei tausaga. Malo fetalai. Vao. Ia, soifua manuia. Malo. Lea ua faafofoga Samoa, lea ua fetalai le falala foi i luma o le vaofilifili, le fetalaiga i le matua ia Tupea. Ia, le gata foi lea, lea ua molimua mea i Matautusa, le fetalaiga ia Saleaula i lenei afiafi, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia ua tulafale, aemaise foi le susuga i le matua taulagi, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo, aemaise faatalofa Samoa i outou paia ma outou mamalu i lenei afiafi. Lea ua oo atu so outou tu palapala i le fetalaiga i le matua, faafeiloai foi lo outou paia ma lo outou mamalu aua le tatou polokalame i lenei afiafi. E faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Alo. Alo, soifua manuia. Ia, o le tatou toe polokalame lenei, o le polokalame mulimuli lenei o lenei tausaga. Ia, malo lava le malo le onosai i le paia ma le mamalu o le atunuu. Lea lava ua tautoai lava le sa o le vao filifili. Lea lava ua tini le. Lea ua tatou tuvai ma tafaga o le faaiuga o galuega o lenei tausaga. E momoli atu le faamalo ma le faafetai tupu ma ee o le atunuu. Ia, o aso faapenei Lofipo ma Tuipea, e pei lava o masani a le atunuu i po ma aso faapenei, e pei a tau mavae a oo loa i po mulimuli ma, ia, pei lava o tala o talanoaga lava o mea o tau o upu tau mavae. Ia. O mavaega, o upu tau mavae, o upu faatofa. Malie. Ia, ua ou manatu la Tuipea po o le a se lua finagalo, ae tatou o ia i lea, tatou o i mavaega, po o le a se mavaega o lua nonofo ma oulua e tatou te talanoa i ai. Ia la foi e faafofoga Samoa, e le tatau ona umi se tatou, ae tuu le avanoa i le atunuu e faatofa mai i ni alofaaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia ona aumai lea pe tuu se taimi pito sili ona tele foi i le tatou polokalame, ia e fai ai foi se tatou tala taumavae i le atunuu. Ia. Po o fea le mea e muamua pe muamua le. Ia, ae o le a so lua finagalo i le tatou polokalame i lenei afiafi. Manaia, faafetai le vao. Ia, afai o le fuafuaga lea ua i ai oe o lo o tai foi le soa i le tatou polokalame ma o lo o e taumalae i le tatou leitio, ia, ou te iloa maua atu i nei Melepone ma te usitai lava. Manaia foi lea o le tatou polokalame mulimuli lenei. Ia, ona tuu ai lea o le laolao se i tatou malolo. Ia, a malo foi i fuafuaga o le mulimuli o lenei tausaga. E o le koiga fai mavaega o Lofi po le vao, le koiga e lelei e tele mavaega e. Oh, sorry. Malamalama i ai le koiga, atonu o ona maua se mavaega tatou te tatou te manatu i ai lenei afiafi, ia ma faasolo atu ai lava ma tatou tala faamavae. E leai se e leai se mavaega o a pau lava lea o le upu le vao ma Tuipea vaene faafofoga mai a le atunuu o se upu e faamalosiau i le atunuu ona o le vaitau o le faamanatuina o le soifua mai o le tatou Mesia. E i ai foi lou lagona i le upu foi la lea e aku upu i o i le atu Falealili pe maka e o le lafulafu a tama seugogo. Le a sona fesootaiga foi ma le tatou Mesia. Ia, e leaga e gao a ua le tagata o le tatou polokalame e leai sou tofi faafailauga. A o kai ko Tuipea o le vao, ia, tofi faafailauga. Ae gao gao lea ua ou talanoa, ia ua e pei o ia nga foi ke ko silafia foi le tala e na maua mai ai le lafulafu a tama seugogo e pei foi o e fai ona ou faaupua pea faapea o agelu foi nai ngai o Falealili foi ngai le mea lena pe. Ia. Ia o se upu nga foi lele nga o nga tatou talatalanoa ai. Ia e le faapea nga o le upu lea, ae e tele nisi upu o lo lua silafia foi e a foi e auga tonu i lenei vaitau o le Kerisimasi. Ia o le tala lea ma le faamatalaga ia manuia le faasoa. Alo. Ao ma Tuipea. Ia se i aumaia. Oi. O le a le finagalo, o le a le, o le a tonu Lofipo, o le a se sootaga o le Ia. o le Kerisimasi ma le, ma le, ma le a, lafulafu tama seugogo. Ia. Ia, manaia tele la, ia Tuipea. Ioe. Se i avane lava le. Se i, ia Lofipo, se i aumaia po o le a sana. O lea foi ou te tau mafaufau po o le a se sootaga o le Lafulafu a tama seuga, valavala a tumanu ae lafulafu a tama seuga. Pe afai o le atoaga ele o le upu, le a se sootaga ma le Kilisimasi. O le a sou, o le lofopo i ai se sootaga na e silafia na mafua ai le faautaga. O le, ia, ae matou foi o na e te lua silafia foi le tala foi a le atunuu ina ua, le tama foi o Laauli ina ua, e tau lilifa lou manatu ona e faapea ia le upu a le tama e leai e moi lava e na ona lafalafa pe a Ia. E veuveua, ia leai o le alo o le tupu. E pei e tau faafega sou lagona foi lele le fesootaiga e moi lava ona o Iesu e fanau mai i le fale o manu. E ese le mea na soifua mai ai lo tatou Alii, e le i faapea na soifua mai i se fale lelei, Ia. Ae ave i le fale e pito sili ona maualalo e soifua mai ai lo tatou Alii. Ia e moi lava ana faapea e maualalo le mea na soifua mai ai, ia ae le i faigata o le alo o le tupu, o le tatou Alii faaola o Iesu Keriso. E pei e tau faapena se fesootaiga ia te au e tau tilotilo i le lafulafu a tama seugogo. Pei ua ou faatusa i ai ia Iesu Keriso i le tama o Laauli, ina ua faapea foi teine o se vaaia le tino o lenei tamaitiiti pe o fea mea e sau ai. Ia, ae a tatou tuu i le faaleagaga ma le taimi o Iesu Keriso, ia, pei o le ala lea. E pei lava ona ou fai atu, ia o au e leai sau tofi tiakono, ai a outou na e tofi tiakono e vave ona puea maia le tala lea faa-Samoa ua avatu. Ia, e tele lava upu. Fetalaiga le Vao, faapea foi le tofa i le matua, ae tui pea, o lea foi e faafofoga mai le matua taulaga. Malo. Ia faapea foi ia se faasoa mai a le atunuu pe. Malo. Manaia. Tatou o foi ina ua Ia. Na ua uma na lafo le upu. Ia. Ia, o le iuga na nonofo mai teine, pe a faapea e talatala le tala pe a tuu i lona taunuuga. Ia, a tatou o foi i le Tusi Paia, faapea o Iesu o le faatoa faiava, a o le Ekalesia o le faatoa nofotane, ia, pe a fesootai, pe a kalakala atu lava le mea lea ua e fetalai ai Lofopo i le tala faa-Samoa lea, pe a. Manaia. Ua ou ma... E fetalai le Vao. Leai, o lea na fai, o le mavaega le mea lea, lea na tau... Te mai la lau mavaega nga kau mai le Vao. E tele mavaega le atunuu. Ia. I pō faapenei. O le tele ia o mavaega le atunuu tatou te... A tatou o i le Tuimanua ma le Malietoa, ia, le tele ia o mea na, ia lagi soifua o lo o fananau mai lena mavaega, Ia, a tatou o i le mavaega foi lea a le uso pilua, ia, Taema ma Tilofaiga, ia, tatou o i le mavaega a Fepo, ia, o le tele ia o mavaega a le atunuu, tatou o i le mavaega a Taufau, lea na tafea ai lana utu, Ae, a tatou o foi le mavaega foi lea a Tulauena ma le teine o Sina Tauvela. Ia, tasi lena mavaega manaia, auā o le manaia foi o le mavaega lena ua ou faalogo ua nofo tagata ma mimilo ua avae le isi tala faaiu ai ae amata i le isi tala. Aua o le tala lea ia Tulouena ma Fitua Moamo. Ia na i ai le mavaega lena e te alu ma matai ia galu o le sami a fatitoto ua uoti a fatisisina o la e lava u te ola. Yeah. Ia e pe ua ese le faaiuga na ua tuu i tagata ua avae le ia le isi tala faaiu ai, ia a o le tala moni lena. I le tasi foi lena mavaega a le atunuu. Ia, o mavaega na, la e faafofoga mai le atunuu i le i mavaega eseese. A faapea o i ai se mavaega e fia talanoa, ia. A tui pea, pe i ai se mavaega o fia faatauaina e fia talanoa. Ia, na o le lelei foi o mavaega, o se o mavaega e uiga i se mea ua uma ae toe feiloai. Ia. Pei o mavaega na e fetaui i le taimi lenei. Ia, o se mavaega o se mea foi lea ua o le a taumavae i le taimi nei. Ia, ae i ai lava le talitonuga e toe feiloai. E toe feiloai lava. Ia, pei foi o le mavaega i le tama o Tautia Manaia ma lona tuafafine o Tautia Pagofie. Ia, Tautia Pagofie ma Manu Samoa. Ia, e moi lava e le tele ni e le i umi tele pe tele tele se tala i lena mea, ae pei o le agaga ia o upu la e tuusao ta te toe feiloai. Ia, o le mavaega foi i le ogetai i le ia Ulufanua See ma Saveasiuleo. Ia, o lena mavaega e ola pea i aso uma. Mavaevae ae toe feiloai i Uagafa. Ia, atonu o se mavaega ai lava na fai na iloa e ia foi, e ia foi a Ilamutu ma tagata tuaa o le atunuu i na ona po. Ia, e i ai foi feiloaiga e toe feiloai ai aiga, aemaise o mea o aiga a tupu. Pi e musu e kala kele i tua foi lele manao e kala ai totonu o le aiga lo latou gafa. Ia, e i ai ona pei ua faamatalaai le toe fanau ai o le afafine o le uso i le uso. Ia, ae o se tala faamatala e ata o le malamalama i taimi nei, tele lava le faaletonu. Ioe. Tele tele le faaletonu ona ua toe o le mea foi lele e tau e le atunuu o le mataifale. Ia, ae peitai ua faamatala e le atunuu i le fati e ese lona fati. O le fati o gafa ma fati o tofiga ma fati aua e fananau mai ai le tele o mea iloga foi a le atunuu. A ua ufia faamanugase ia le vaivaiga o le tama o Saveasiuleo e vaai atu lava o le afafine o le uso ae toe ui lava i ai. Ia, tatou pe a tatou tilotilo i ai i le taimi lenei, o se mea ua le talafeagai, peitai ua matua ufi lava le itu lena ae avae i luga le itu lelei. Pei foi o le tele o mea e maua ai ia isi tofiga a le atunuu ma isi mea tetele a le atunuu. Ia o ni mea e le talafeagai ma le fetaui. Ia, e i ai foi taimi e pei foi lele a, ia, ona faifai ai lea o isi itumalo i isi itumalo. E faapena, ae ua ufi lava na mea, ae leaga ua uma ona taai e Samoa i le tofa ma le faa, ua uma ona vaisausauina e le aganuu ma le tapuaiga a Samoa o upu ma na mea e le o toe leaga. Mea lelei o mea tupu mea na. Ia, ua o le tala na kamuse o mea tupu, o mea siga, o mea faatupu na maua mai ai. Ae tuuaia le mafuaaga pe na faafefea na tupu na mea. Ei. Ia, pei o le e faapena, ta te fiafia la ka ita i ni mavaega. E uma nei, ia ae toe i ai le faamoemoe toe feiloai, leaga lea ua oo i le faaiuga o le tausaga. Ona ua malosi le mea o le talalelei. Ae a tatou tilotilo i le mamana o upu o le atunuu, e fua i mea nei o mavaega. O mavaega a le atunuu foi lea e mavaeaina ae taunuu. Pei la o le mea lea lea e tau fetalai mai e Tuipea, a faapea o le o ni mavaega foi lea ae taunuu. Malie. O le mamana o upu o le atunuu i ia mea o mavaega. O a lava ituaiga mavaega. Feiloai i uagafa. E fia tausaga ia na vaai le mavaega lea ae na iu a ina. Malie. Tali lagi se ao lo malo. O le mamana o upu. Ia solosolo au lou gafa, ia tautupu lou gafa. O upu nei o mavaega. A o le mea ou te fai atu ai o le mamana. Malie. E fai nei le upu, ia fepo lea. Ia. I lona atalii. Sole, ia kaukupu, ia solosolo au lou gafa, ia kaukupu lou gafa ma. Ia. O upu. Malie. A o mavaega, o mavaega e alu ma le mana. Malie. I le mana la lea i ona po ia o le uiga lea o lau faamatalaga. E tatou te, leaga ua tele tagata fai mai ua faatuatuanai i le, i talatuu ia a le atunuu. Ae a silasila lelei ma toe tuliloa le mamana o upu ia, leaga lea tatou te olaina i le taimi lenei. Malie. Le, fai mai ai, fai mai o le aiku, o le o le aiku fafine, o le a, ae fai mai na fanua. Tali lagi se ao o lou malo. A lea o mai le taimi nei lau ke au kaku fusiua ona o le faataunuuina o lena foi valoaga ma lena mavaega. Malie. O lona uiga la lea o lau faamatalaga e taatia ia le lautele ma le tele o ituaiga mavaega. Ae a tatou tilotilo i le mea lea o le mamana o upu o le atunuu na mavae ai. So o se mavaega, e se le maoae. Malie. E se le maoae le tatou tilotilo pe a tatou mafaufau i le taimi lenei, ma lo tatou talalelei ma le Atua. Ia. Ae a tatou vaai foi i tala faasolopito o le atunuu, ma ona mavaega ma talatuu, e se foi le maoae. Tailo i ai so lua silafia, ma so lofu po le a sou finagalo. Ia, e sao lelei lava foi pe le ua talai e Tuipea i le vaega lea le ua e talai le vao. Ona o le faiga o le upu o lona uiga, ma le fai mai ia, ta feiloai i ua gafa. O lona uiga, o lona uiga ua leva ona silafia e le auuso lenei e i le taimi e feiloai ai. Feiloai la i le ituaiga feiloaiga lea, o le toe feusuai lava i le gafa lea e pei ona aumai e Tuipea, le upu faafaigofie o le mataifale, mai ane le faafofoga mai a le atunuu. Ia. Ia, e pei la ona fetalai ia lua fetalai foi, e mamana upu, e le a tilotilo i ai i le vaitau lenei ma e leai lava se mea o afaina ai, I lena foi vaitau ma mea na tutupu ai. Malie. Te manatu e o le vaitau lenei o le talalelei e pei lava ona valoia e Nafanua. Tali le lagi se ao o lou malo. Ia o lea ua i ai le ekalesia i le vaitaimi lenei ua e ailoga e toe tupu i le vaitaimi lenei. Ia a o upu sa fai i vaitau lea, lea la ua oo mai nei, ia e leai lava se afaina. Leaga e mamana, e pei lava foi ona fetalai le vao, fetalai foi Tuipea. I le vaega lea o lea foi mavaega ua e fetalai ai Tuipea, ia ma le isi mavaega lea a le tama o Manu Samoa ma lona tuafafine. Ia. Manaia foi o sia mavaega e pei e faamavae ae toe feiloai. Ia. Tatou te faamavae ma le 2021. Ia, ae tatou toe feiloai foi i le 2022. Ia, ona o le tala foi o na foi, a ua lua silafia le mafuaaga na. Ia, o le tala foi lea e E i ai lou manatu e tele a foi ina ua fai mai Falealili o Falealili na tupu ai, ae fai mai o i Faasaleleaga e leai ona tupu i o a o i ai le tamaloa. E. E i ai mau faapea e le i, o le isi mau faapea faapea e le i tupu i Falealili ae na tupu i o i Faasaleleaga. I le mau lea, ona e, ia, ke lua silafia foi le tala, ona e faapea, e faapea le tala o le mau. Se i fai atu pea se tala o le mea lea, leaga lea ua tatou talanoa i lana i le foi le mavaega lea. A ia. Ona e faapea o le fasiga o le fili a Malietoa Tuilaepa na tagisa ia Manu Samoa. A, e le fasiga o lona fili. E faapea la le mau, na faapea ai ia Manu Samoa, ia, e le malelega i lau susuga i le Malietoa. E i ai le mea e tasi ou te fia e faailoa atu ia te oe. Leaga ou te le iloa pe, o le taua lea ou te le iloa pe ou te toe ola pe a. A. E leaga o la e i ai lou tuafafine o lo o faatali mai. Ia o ou te faamavae muamua i ai. Leaga e le iloa po o a ni pefea. Ia pei o le mafuaaga lea na ala ai le tama e faamavae i si ona tuafafine. E i ai upu na o le mavaega lea na fetalai Tuipe'a. Ia o manu tatou, ia o le upu a o manu, o manuia. Ia. Ia lava. Faamavae ai. Ia o manuia foi tatou toe feiloai ai. Leaga ou te le iloa pe e alu alu i lenei taua pe toe foi mai a o le a le mea na oo i ai. Ia e leai na soifua laulelei lava le toeaina, toe sau lava toe feiloai ma. Ia pei la lea ua pei ona fetalai Tuipe'a, fetalai foi le vao i lenei afiafi. Ia leaga o lea ua tatou i ai i le faaiuga o lenei tausaga. A. Ia. Tele o tuatuagia ma pakia ua sola, mea sa tatou feagai, nei faamai. Ia, o a ni manuia mai le Alii sa tatou faafesagai ai i le tatou polokalame, ia aemaise foi o le nofo tapuai a le atunuu. Ia, tatou faamavae ia lenei tausaga. Aumai le soifua ma le ola e tatou toe feiloai ai mo lena tausaga e, pe a finagalo ai lo tatou Tapaau i le lagi. Ia pe a pe a tuutuu ai se isi agaga o lenei mavaega o pei ona fetalai Tuipe'a. O lau lea faasoa atu i lea vaega e vao ma Tuipe'a. Ae tele mavaega. Agaia. Ia. O le, ia, ta te fia o isi foi upu e masani ona faalogo ma e aoga i vaitau, vaitau nei, i taimi o faamanuiaga ma moomooga ma momoliga o saafiafiga ma moomooga lelei mo le mo le faaiuga o le tausaga ma le amataga o le tausaga fou. Ia, e i ai foi isi upu e masani ai e pei o le upu a i le tama o Vaatausili. Ia, tasi lea upu manaia e aoga i taimi nei o le taumavae ma le faamoemoe i se mea lelei e tulai mai, o le e le upu na e faapea ua moe ai tino le tama o Vaatausili. Tausili. Ah. Ia, o le tala foi na ua manino. Ah. Ua manino lena tala ina ua tau mai le teine o Apaula, ia, ua tautua ia vaea. Ua le o toe umi se vaega o vaea o toe ua liumauga uma ia le tama ina ua ona faanoanoa ina ua fatitoto ia le galu o Tuisavalalo si ona atalii na fasia e Fiti. Ia, ona mavae ai lea o le tama o vaea ia tamaitai o Apaula, alu i Savaii. E i ai lou uso la i Savaii, e te tau atu lava e faaause. Ia, o le tama e igoa ia Vaatausili, alu e fai ia Vaatausili, ou te manao ia na taui le toto o lou atalii, tagata ia Fiti. Ah. Ia, ona alu ai lea ma loimata o Apaula, tuu ona loimata i lalo ifo o lona toalua i Vaea, ia ae alu loa i Savaii, ia ae alu atu. Ia, o si tama'i faaause lava la e tātā mai fai mai mea o taaloga foi ia tamaiti i aso ia ka e ku'a loa le aoga i aso ia o loa o loa mea sa faiga aso o le taaloga, ona o mea na vaai ai. A lea ua ka malamalama nei, ia o se faasauā i le siosiomaga lena mea, le mea o le o kapepe. Ia ua ka le iloa po o le a le uiga na ta ai fua nai mea. Ioe. Pea ma le po. Oi. Ia. Oi. Ou te lagona ua fai si televave o le tatou taimi. Ia. Ae o le aso o lua finagalo a la tatala le tatou laina. Oh, ia. Ia. Mo le atunuu. Faamolemole le atunuu taito faamolemole na o le lua lava ni tatou valaau. E lelei le fili matua o le au faafofoga la e faafofoga mai le atunuu. Faamolemole e lua tatou valaau lea la tuu atu mo ni a tatou mo se au matutua aua e fai ma sui o le atunuu. Ia aua le faaumaga o le tatou polokalame lenei afiafi. A uma. Ia, oh, ia, ia, ia toe tuu mai lea o le polokalame i nei i le au faasoa. Ia, e i ai ni nai lafoga foi ma ni nai fautuaga mulimuli a le matou a le tatou vao filifili ia e fia avatu mo le mamalu o le atunuu. Ae la tatala le tatou polokalame taito faamolemole pe lua pe tolu, ia ua lava lea mo sui o le tatou au faafofoga ma le agaga faaaloalo. Na ua i ai le isi toe ulutaia o le atunuu i luga o le laina Faaopolo ma Siava po. Faatalofa le valaau ma le agaga faaaloalo. Talofa lava lo outou vaa seetolu. Alo. O si au fesoasoani atu ona o le po faaiu lenei e le o matau atu. Ia e momoli atu le faamalo ma le faafetai, malo foi le saili, malo foi le moe magafua. Faamolemole po ai le suafa. Alo, Figo. Ona, ia, e se si. O le a faasolo atu. Ia, oi le saunoa faamolemole, Figo. O Salu. O Salu. Ia, wow. Ia, ua muamua le fofoga o Salilo Maiava. O ngā ngā si o. Talofa Salu. Ia, talofa lava. Talofa lava. Ei, o le mea foi lenei. E i ai fegumi ia kākou i le aumai. O le mavaega foi lea na i tua i Falepugaoa. Kau kia pāgofie ma Manu Samoa. Ia, e ese ngā e kau mai ai. O mangu e ka ke ai, o mangu foi koe wheiroe ai. A o le isi la ngā e whaalogo atu la pe ua whingau mai e Savaii. E leai, e ese le mea ngā i Savaii. Oh, okay. Le mea ngā i Savaii, e le foi o ka fia whare fua. Le foi ngā manuia ai mo le kaumawhainga foi ia. A le kama Manu Samoa. A mo wara rupunga o ka fia whare fua e ngua. Ua sua nge le kangaka ngā maliu ai le, ia. Ia o le koa o le kama ngā ngā e maangai ai. Ia mai vai foi ai ai ngā le mali koa. Ia. Ia, o le isi ku foi si au fesoasoani atu pe afai. Ia, ka ke manatu i le e leaga e ke le iloa pe se mavaega nga e le o ka e le o kalagoa mai lava lou uso. Ia, o le lakuga foi o ia o le igoa lea ka ke igoa e alu atu ai si lilo mai ava. A o la e ka le kakau le kaaga faalua lena. Ia, a la e i lalo o le maoka. Ia, o le maoka la lena, na saili ae maua i ai, fai mai lilo mai ava. Salu talofa. Ua e oo mai, ua uma meafoa. Ia, ona maua ai lea o le maoka lena. Ua pei ua avea ma igoa faaaloalo foi a si o tatou atunuu a malu se fale lelei faapea o le maoka o Suafa, maoka o le. Ia, ae sau ngā alu, alu fai laga le koʻilalo o le aiga o lou tiga. Ae o le a kau ia faalagi oe o oe o le fofoga o Salilo Maiava. Ia pei o le mea lena lea na faapea atu po o se mea foi e tatau ona ou talai atu ia mea pe leai. Ae o lo ka fiafia i lau tou komiti, malo le taulagalaga. Ia o ai pei o le upu foi lea o ai na manatu la e sii le fale o Sumua o ai na manatu e toe maua e matou ni mea i nei. E o le ua mai ua na o le faalogologo i gagua tamaiti ma ua femisaai mai e le se faa-Samoa. Ia, ma le mea mulimuli lava, ia kokomi. Pe mafai ona tatou toe faia se faiga. Leaga lele ua sau lea o agaga ia. La auga le iloa le tatou agaga. Ou te talaga atu ma molimau atu i si a matou ekalesia. Ua faaliliu lava mea uma. Ua interpret lava mea uma o le lauga o a. Ia, e fiafia la tamaiti. A ola e aso foi o lo tamaiti. Ai, e faasauea mai. Ioe, pei e vaivai la matua. Ia pei o sa'u fautuaga, maumau e ae toe fai se faiga. Ia pei e le o faapea atu, se amata mea mai outou siava ma le vao. Ia, o le tapena atu foi mo aso fiafia, la ua maua le tatou Malo, talofa e i Samoa. Ia, ia, tatou folau ia le lagimama ma le soifua maua. Fai a latou a misa misa aua ne i lavea se isi. Ia, a lea e manuia tatou, faamanuia le Atua i la outou usoga, faafetai. Ia, faafetai Salo. Manuia foi Kerisimasi ma le tausaga fou. Ai. Talofa. Hello. Ia, talofa, talofa le Valaau. Kuiavi. Kuiavi. Ia, o lea lava. Malo, malo le soifua. Ia, i malie foi le tou vaa seatolu. Faapuupuu atu le umi le vave le taimi. O le mavaega lea ia Savesiu Leu. Pe faamolemole lava pe pe fai agai faamalamalamaga le mavaega lea faalogologo atu. Le te ua sese sau tala, sau ua, sau Kuiavi, o le a le mavaega lea e te fesili ai? Savesiu Leu. Oi, ia, o le mea tonu lea o le fesili le tagata o le nuu e ona le atalii o Savesiu Leo ia matou nei e faalogo. A pe a fekala saunoa fetalai sao a Kuiavii, o oe tonu lea e na ona matou faaoso faaala. A o lea ua e pale mai loa Kuiavii ou fiafia loa o le a manino mea mea Savesiu Leo ma Gafanua ia oe. O le mea lea ua ou vili tonu atu ai, ia aua o le Samaka lena, ia o oe o le Saleaula. Saleaula uma o lua na toalua. A o au o le tama a Gafanua, o au o le tama a Gafanua. Ia sao. Ke o le kako i ku. Le va le va le le sau ai ma ia Savesiu Leo ma ona fafine. Ia. O ke fia malamalama la pe la sau i o le ia faamolemole a va fa o le ko fia malamalama le sauga ia Kuipea faamolemole Kuipea pe mafaiga finagalo mai faamalamalama mai le mavaega lea ngai le Tulafasa. O le a le mavaega? Tulafasa. Ia. Mavaega e le o le mavaega lea sa ofe atu ai le mavaega lea i le ogetai. Po o le mavaega i le tai. Ia, Le mavaega foi lea a tama o Savesiu Leo ma Ulufanua Se'e. O le mavaega lea Gafanua ua tautalaga i ai. Leaga o au e aia tele i le mavaega na so o se mea e tau ai Gafanua ou te aia ai leaga o au o le vaivai muli o le tausala ou te sau ai. Ia, aumaia lou finagalo. Ia, aumaia laia Kuiavii se i tatou lea ua manaia le vaga mulimuli o lenei tausaga. Leaga la ou te iloa o Gafanua. Ia. Na maua le tama a Gafanua ia Sele'itu ma Tafaga. A faapea o Savesiu Leo, o Savesiu Leo o lona tama o Fuluulu le Fanua ma ma Kaulufoku ma Fuluulu le Fanua matua o Savesiu Leo. Ia. A o Gafanua o lona tama o Kuga ma Makuga ona matua, o Kuga le tamaloa a o Makuga le igoa o le loomatua. A o Savesiu Leo o fanau a Ulufuku, o Makaulufoku ma Fuluulu le Fanua. E le mafai la ona faapea o Falealupo la e ma Fuluulu le Fanua ma Makaulufoku. A o vaivai muli sa taua o matua na sa taua uma na na i ai le mea to'u tupuga na fanau ai i ina le koko la e i ai oo mai le aso. E fiu la e faaliliu agai Falealupo le mea uma e le mafai ona sao. Leaga o ke soifua ma ou ola. A o ko isi sa tau e le mafai ona malamalama i na o au. Na ou ola ai foi lou grandmother. Ia ua 84, 84, ua 84 tausaga. A faalogologo i le le ou ke faalogologo ai mea ia le ou ke leai kai se mea. Ai ua a ou leai, e leai se kai le pe sa tau e faalogologo e mafai ona malamalama i mea ou ke malamalama ai sa faalau mai lou tiga ia tiga lou tiga kau. Kala uma ia ia Makaulufoku ma Fuluulufanua, kala uma sa faalaka fai ai lou matua. Le ke mau faamatala i lau fanau. E ka ilo pe sauni mafaufau o tamaiti i mea nei e taua mo le lumanai. E fai mea kana ua fesuiai le tele o mea ua sui. A mea tonu lea ou te tautalaga e so o se mea lava tau vaivai muli, ou te oso i luga o vaalanga ou te malamalama ai so o se isi sa tau o faalogologo, ou te oso i luga o le laina ou te malamalama i mea sa faatalalau mai e lou matua. E matua mamao le lou pule ma au au ia te au. Ae a le taimi lena o le laitiiti lava ae alu pea ou taliga i mea i totonu o le taegamu sa ou i totonu o le taegamu. Ua ou sau ai i Niu Sila e galo ia te au ou te le kea i ia mea ou te le manao ai. Ae ou toe tuputupu ifo lava i lokaloko na ou fai e outou polokalame. Manaia e faalogologo ta te malamalama i le tele o mea la e sau ai. E pei o le mea e te suā foi o lokaloko pe a sese se mea. O mea uma sa faamatala se mautinoa, le la ka oso foi le i luga o le laina i kou finagalo malilie foi pe a avatu sau faaopapa sau faamatalaga e lafo. E manaia tele kou polokalame e le tataiga lou ke pipii ai lava i luga o le faalogologo ai e manaia lava. O i ai ni tagata e faitio ae le e le afaina. Tele tagata ua motu ia latou le aganuu. A o au ma lou loto ma lou agaga sa ou ola mai i mea Samoa. Ke fiafia e ua leva, ua leva na ou i ai. Ke masalo ke muamua mai uma ia outou o tolu na i luga o le laina. Ia ae mafaufau ia i ngā mea ia ko talanoaina fiafia faafetai ia outou i loko tele foi faitio ka kakai. Ai ke le kau kala koa e ke fiafia i kou mataupu ia fai. Faamolemole a ia sa'u tala ua sasi ia sesē foi le kou Ai. Ia kou finagalo malie e pei o le mea na o le Faafetai, Kuiavi. Ia. E a foi, manaia. E, o, vai lea le manaia lea. E ke malie so'u fesili atu. Ia, tau. Lea ua, o le lelei lea, le ala lea o lou fai atu na ua e fesili mai. Ou fai atu, po o le a faafefea ona ou tali atu i faamatala atu o au o le, o le tagata mai fafo, a o oe o le tagata o le eleele, aua ua leva ona ou faalogologo soo i au faasoa, e manaia ia o au faasoa. E i ai la le manaia o mea ia ua, ua, lea ua e aumaia i le afiafi lenei. O lea ua e aumaia, o lona uiga o matuga ma matuga o le ulugalii foi lea na o ma gafanua i le taua, o ona matua moi na ae le o se afafine o Saveasiuleo ia Akila Faiga. O kuga ma matuga feoki uma i ngā uka Falealupo la i le mea nga e kau ua ola i fale le la o gafanua. Ia, manaia. A o kuga ma matuga o lo ko kaka sa kaua. E onga la kama e kenge le o gafanua. O le alo koko nga whangau ia e nga kangu le la i le o ngā sami ngā i lunga o le ava ngā e vao o i muli ma papa. O kupunga le vai ko ngā ngiu uma ngā e o ka o kupunga o kupuanga ngā o alo koko. La i e o mai kami nge la i mea ngā le ele mea uma o lunga le kai i la i lunga le kulanga le kai i. La mai o ai makai Falealupo a le kai e kulanga mau ko ngā whangua la i e o mai kai mea nge. E leai lava se mea tasi o mea nga nga ola mea ma olu polisi e kele ko ngā isi lunga ngā mea nga ko kai. Ia le sa pala a pe o ke kala wa ko mea le kala wa ko io muri kongi o kama masalo kama nga o le ringa o kuipea. Kama ko ma ko loku mba kasi Falealupo ia so pis pas ka ke Falealupo. Ia ai sa kou kirikiki faakasi i aso. Ia, ko kirikiki au kirikiki ka ka nga. O ke iloa, o ke iloa langa o Ia. o mai sa maka mala ko au e pakele al pakinga. Ma kirikiki au ke iloa le pa kolo le le kali pa kolo. Malo, faafetai. Ia, Faafetai. Faafetai lava Tuiavi mo lou sao. Manuia lava le Kirisimasi. Ko finagalo malie foi ke ua pa o papa saka fa Leai, aua. Aka ke fiafia i le polokalame ko ke faia ko singa ko ala ko alo ko ia ia. Ia. Alo. Se taimi ko se i kiri langa le alu le taimi lava inga ka whakalikali mai au kou. Ia, mo lelei faafetai. Tai Lava. Tai mo lua vangoa. Ia. Tai faasoa. Soifua ia, ia manuia le afiafi. Ma tausaga fou. Kai. Ia, Ai lava. tēnā foi. Ia, faasoifua. Faasoifua ia. O le isi tatou valaau, na ua i ai faamolemole. Faamolemole o le tatou tatou valaau. Malo soifua. Malaia o ao, aemaise foi tamā o le atunuu. Ai lava Lafi, ia, saunoa ia, o la e faatalitali mai ia malie o le atunuu. E tautala foi ma le ava ma le faaaloalo, ona ou faalogo atu o lea o le au Saleaula uma. Ia o au o le Saleaula, Saleaula o Upolu i Salamumu, ia po o Saleaula Savaii foi. Ia o le ala lea o lou soso atu, e le lava se pei ona manatu atu, ia na tuu mai ia avanoa e lua. Ia o le tautala lava ma le ava ma le faaaloalo, leaga o le pei ona maua atu, saunoaga atu ia Vii. Ia leaga o le polokalame a le leitio, e tuli lava le taimi i lou ava ma faaaloalo. E leai lava se mea na ou vili atu ai, na o le vili atu lava e faamanuia ma faafetai ia te outou ona o le galuega fita sa outou faia. Ou te tulituli lava ma ou faalogologo, ae le mafai ona ou vili atu, aemaise lau tofa le Fofo, ia faapea foi le fetalaiga ia Levao, ia ma le afioga foi ia Tina. O le soso atu lea, leaga o lea ua ou faalogo atu, ia o le tatou o le tatou nuu lea e toatele mai le, ae tau ina ia faamanuia le Atua ia te outou, aemaise foi le ua oo mai i Ausetalia. Ae alofa ia. Faafetai lava manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou, toe feiloai i le tausaga fou. I le alofa ma le agalelei o le Atua, faapea foi le afioga ia Susuga i le Alii ia Taito. Ia, soifua ia ma ia manuia. Manuia foi Kerisimasi ma le tausaga fou. Soifua ia. Tatou valaau mulimuli pe a tusa ai ma le faautautaga i lenei afiafi faamolemole. Ia. Ia. Tatou valaau mulimuli la lena faamolemole. Hello? Ia. Tuutuu laitiiti ai i lalo lau telefoni ia saunoa mai. Talofa. Ia, Merry Christmas. Ia, ua faamuta ai loa i ma le agaga faaaloalo Vaupolo, Siava, Lofipo, malo le lava pale nei afiafi. Faafetai. E faafetai lava, faafetai mo le mo le polokalame lenei afiafi. Faafetai le tinā lea faatoa mavae atu nei, o lea ua atoa pule o le fagota o le tatou sa, leaga o lea ua fetalai Saleaula. Lea foi na Samua i malae le fetalai o le fofoga o Salilo Maiava. Ae mo le silafia e le atunuu i le mea lea na, o le tatou polokalame mulimuli lenei, ia o lea ua manaia foi ua tele nai mea ua lagalaga. Silasila ane i luga o le igoa o le tamaloa lea tautala, o le vaopolo tuua ua to. A lea tou te lote a mea a lenei au ka A faapea e mo lo tou silafia, a tou silasila i luga i igoa o tagata e faia polokalame. Ia ona o tou silafia lava lea o mea tonu a lenei aiga lenei lava tou te soona faalosolo. Ae mo le avanoa mulimuli. Pasi a o ia a o sesi foi a o sesi. Nei, mo le avanoa mulimuli nei, ia, e fai sau fetalaiga faamavae i le atunuu, ia aua foi le tatou toe po le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Taito na e talafeagai le taimi, a. Ioe, seki a kākou. Faafetai. Ia, faamolemole, ia, Lofipo. Ia. Ia, sau ia, fetalaia, faamolemole mo le atunuu e fai sau fetalaiga faamavae, ia, ma faamanuia foi le. Ia, faafetai le vao. Oe, oe, tai le soa i le tatou polokalame, aua e lau fetalaiga foi le vao e pei lava foi na maua foi ua leva foi na tuua ia Niu Sila e mamalaga mai ma le tofa le igoa matua, ia e pei lava o lau tofa sa faiulu le tatou polokalame e oo mai lava i le so, ia malo le ale, malo foi le folau, malo le galue, e ui lava ina tuua le tatou polokalame i le tele o aso ona o le faamai. Ia, tatou faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua o lea ua toe faataunuuina. E ui lava ina tatou feiloai nei fesootaiga faapenei, ia, ae faafetai lava i le Atua ua na faia mea silisili i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia, o le o nai faamanuiaga foi mo nai aiga o lo o nofo tapuai mai o tatou fanua ma eleele i Samoa. E tapuaiga foi le aufaigaluega totofi a le Atua i totonu o Saleaula i Savaii, faapea foi ia Saleaula i Upolu. E paia lava aua ia Lielua ma Upu ma Sapesita ma Usolii. Malu foi ia Saleaula ma lana faatufugaga o oe o le pule. Ia i latou foi o lo o faanonomanu i so o se fatafaitaulaga i totonu o le tatou afioaga. Ia, e momoli atu faamanuiaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia malo le galulue, malo le fai tatalo. O tapuaia pea e Tapaau ma Saleaula ma le mamalu o le tatou nuu la outou galuega fita. Tatalo i le ao ma le po aua se manuia o le tatou nuu. I aiga uma o le tatou nuu. E le faapea e faapito augafa sau faamanuiaga i lo matou aiga. A o le tatou aiga atoa o le tatou nuu i le alaalafaga o Tapaau ma Saleaula. Ia, talosia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ave filemu lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia, tatou aulia se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. E ui lava ina afatia le tatou folauga i tele o faamai. Ia, ae talitonu, ia, e le mafai ona tuulafoaiina i tatou o le tatou Tapaau i le lagi. Ia, ona foi mai lea o se faamanuiaga foi i nai o matou aiga i Niu Sila. Afioga i le Saofetalai ia Salam Fatima, ia ma le lautele o le tatou aiga. Ia, faapea foi ia fetalaiga ia Tauanuu ma Jane ma lena itu o le tatou aiga Tauanuu. Tina matua ia Peseta, ia manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou. E faamanuia atu foi i le fetalaiga ia Mase ma le nofo a alo. Malo le onosai. Ui lava ina tuua e le tatou tina le tatou mafutaga i le taimi ua sola. Ia e talitonu le agaga ma le faamoemoe e le mafai ona tuulafoaiina i tatou i ona aao agalofa. O nisi o nai o matou aiga ua le maua, ia, matou te faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou. O e o faafofoga mai i tafa e fia o lenei lalolagi, toto ma ivi ma aano o le tatou aiga. Ia, matou te faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou. E ui lava i le tatou valavala i le tino nei, ia, o lea lava e tou te silasila mai, o maua pea le soifua manuia mai le Atua, fai ai ma tatou feiloai i lenei polokalame. Ia manuia lava le Kerisimasi ma le tausaga fou. Faafetai le vao. Ia, alo, ia Alo. Ia, faafetai. Molimoli au. Faamolemole. Faafetai e matua lau sia'u tala i le upu lava na fai o i le matou tupu i lo matou nuu ina ua ae ae foi ia le alii o Saumaniafaese ma le i'a, i'a foi ua fai i ai tala a le atunuu. Ia, ona valaau atu lea o le alii foi i Taulelea sa tutū ai e alolofa e fesoasoani ane seia o latou tausoa ia si ona tinā, ia ae uiga lana tala i le i'a. Ia, peitai sa faafitifiti nisi. Ia na fai lea o le upu lena e Saumaniafaese. Aua ne i galo, o le mea e lelei o le malaga ma O le malaga ma alii o le tasi lea o matai tautua a Tuipea, o le pine lena o lea upu sa faia. Tasi lea o matai tautua a Tuipea i totonu o le nuu lenei o Samata. A o le agaga o le upu, o le mea lelei o le malaga ma alii. Filifili tatau ou ala. Filifili tatau ou ala. Mataitu ia matau i le Atua, ia ae faagalogalo isi vaega, aua e te manaomia se savaliga umi ma le soifua umi. O le umi o le soifuaga e faauiga i mea lelei e te faia. E le fia manatua e nisi ni mea leaga na e faia, na o mea lelei e talanoa i ai tagata. Ia, o le tatou ola ma le soifuaga lena. Taimi lava foi e luga lalo ma tatou vaivai o le tatou uiga tagata lea. A o taimi uma, aua ne i galo o le mea lelei o le malaga ma alii. Aua e oo atu i le faaiuga o le tausaga, tatou vaai i le alii lea, le alii o le manumalo, ia, o tatou ai na, ma manuia na. Ou te ofo alofa atu ai, ia, i le tapuaiga i lo matou nuu i le afio o le Sao, le afioga ia Toomata o le Taofia Malietoa Taulapapa, le tama na piilagi ai le nuu, faitaulagi ma faitauao ai le nuu, le nofo ituaiga e fia ia Saleutogi i totonu o le matou nuu, na faitauao ona o le tama lea, piilagi ai. Ia lau afioga i le Sao, ia faapea foi le afio o le Toafa o Alii, ia malu ia Saleutogi po e oe na lima matua i Faleupolu fa o tofiga, ia ou te ofo alofa atu, ia faamanuiaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Malo le faasou manuia. Ia, ona ou faamanuia foi lea ma ofo alofa atu, ia, i le Ao Mamalu o le Malo, le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, le Malo fou o lo o tulai mai. Ia faimalu outou faiva, ma ia sagai ane ai o le tai i outou faiva, lau Afioga i le Sao Faapito. E faapea foi ona ofo alofa atu i le Taitai o le Itu Agai, ia, le Susuga ia Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai ua seei i le Nofoa o le Itu Agai, malo faafetai, malo le galulue, ia, ia faapena foi ona e faitauina uma lava Itu Agai ma malo manuia, e lelei sona Itu Agai o malo atinae ma malo manuia ia. Matou te tatalo pea i outou faiva, ia, ia manuia le alofaiva o si o tatou Malo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ma le Palemene ma lo tatou tagatanuu uma i Samoa. Muliai si ou aiga, ia, ou te ofo alofa atu, nai ou matua ia Nuualiitia, Filoialii Iakopo ma le tausi a Faima, ia, ma lo matou aiga uma i le Vi, le afioaga o Tamalo Malietoa ma Satilialo, ia, le malu i le faletolu ma le gautaala, ma le fetalaiga ia Luatua, ia, e faapena foi ona ofo alofa atu, faamalo mo le tapuaiga. Ia, o e uma o paaga ma uo ma aumea mamae, mafuta i lenei tausaga, ma tausaga ua tuanai, ia, ofo alofa atu faamanuiaga o le Kerisimasi, aua lava ne i galo, o le mea lelei o le malaga malu, faiva tapuaia. Ia, ia manuia le tatou polokalame ma le fita faafogafoga. Le Vao, faafetai mo le avanoa. Malo, Ia, masalo toe nai minute ia lea avatu ou alofaaga, ia ona avatu loa lea o se upu mo le faaumaina o le tatou polokalame i lenei afiafi. E muamua ana ou alofa i si ou toalua. Ia ua a le muamua alofa i le toalua, ia e le aoga atoa alofaaga, alofa i si ou toalua na ou iloa lelei. Siava ma Lofipo. Ia, ua taunuu i le siui o lenei faamoemoe. Tai le Vaupolo le faamanatu. Tuu pea si ou se toalua i lelei. tua e lagolagosua aua lenei faamoemoe. Mai le amangoa faamolemole. Ia, toe alofa atu foi i si i nai aiga o si ou toalua i le nuu o Sale a Aumua, lea lava e fai mai o latou na muamua i Tumua, alofa atu ma le agaga faaaloalo ia te outou. Gata foi lea ou te alofa i le aiga o Sa Tuua, aiga o Tuua ua to, ia, alofa atu ma le agaga faaaloalo. Le aiga Sa Faliuga, afai o outou faafofoga mai, ia, alofa atu ma le agaga faaaloalo ia te outou. Ia le aiga Sa Levao Polo i Saleaula, ia, ou te alofa atu ma le agaga faaaloalo. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ou te alofa tele mo si ou nuu pele o Saleaula, lea ua outou faafofoga mai, ia o le vao lea tautala. Lea ua uma na faamanuia atu ia Lofipo, ia o au lava lena. Ae se i ou faamanuia i si ou nuu o Asaga, alofa atu i lou nuu o Asaga, faapea le nuu o Saipipi, ia o nuu ia o si ou tinā, ia faapea foi le nuu o Gagaemalae. Ou te alofa tele i lou nuu pele lea o Gagaemalae. E fai mai lava tagata e faatauvaa Gagaemalae, E a tou tilotilo i mea na tutupu ai e le faatauvaa si ou nuu, a, le Tapaau ma Gagaemalae, na o le lua lava upu uma loa Tapaau, ia ma Gagaemalae. Ia, le gata foi lea, i ai nai au uo faapitoa lea, o Ufi, ia, le si ou tuafafine lea ia Ufi ma si ou tuafafine ia Nika. O nai i ou tuafafine ia lea matou te vasega faatasi i le Universite. Ia ne i te i ua outou fesili mai foi le Universite o le mea lena e tupu ai le faitala. Momoli atu ou alofaaga faapitoa i le aoga a le Utugagana. I le susuga i le Afioga i le Taitaifono, aemaise foi o le board i le Afioga i le Faamasino o Judge Recording, aemaise foi le Afioga i le Autusitusi ia Tamasailau, ia momoli atu ou alofaaga ia te outou, aemaise o tupu ma ee o le atunuu, ia o loo i totonu o le mafutaga lea a le tatou aoga lea le Utugagana. Momoli atu ou alofaaga, ia ma ia manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Afai o i ai se isi o galo atu ia te au, ia alofa atu ma le agaga faaaloalo. Ae o ai na te toe totofi Samoa? Ia. O ai na te toe sui le auau i vasa? O ai na te toe tapulalaga ma auaugagalu i loo ia matutu o Samoa? E leai, leai se faafia alofi lima lautele na te maofagaina paia ma mamalu o Samoa. Ia. E le mafai e se tautai faafia poto. Peina, o lenei taimi o lea ua uu tapatapa ia tupe o le taulafoga. Lea ua tofa i fafao. Lea foi ua taai falalafo ma mapu le sasaga. Ua noanoa foi fausa ma ua peni ma talalaga i faiva o le matuauu ma le auseepapa. E le gata foi lea, o lea ua talamea Aliseu. Ia. Ua talamea faasolo le seuga. Na fai lea o le leo o le vao e fai ma sui o le fetalaiga i le matua ia Tuipea. Le gata foi lea o le fetalaiga ia Saleaula, o le fetalaiga Lofipo. Matou te asu vai malu i puega ona o lape o faiva. Ia. Aua e i ai lava lape o faiva Samoa i le tatou mafuta ai o le a se ni maanuminumi, o a ni laufai masaesae i le tatou mafutaga i le vaofilifili i le taumafai atu o Lofipo ma le fetalaiga ia Tuipea ma lou tagata aemaise o e o loo tai le soa i le tatou leitio. Faamalulu atu Samoa. E poto lava le tautai e le atoa atu i lona sa. O le a foi le maemaea o le tautai, e i ai lava asa o le faiva. Lea matou te faamolemole ma faamalulu, ia matou te matua atu i lo tou titi faitama Samoa, ia o le a magalo ai ni faaletonu o le tatou polokalame. Talosia i le alofa o le Atua. Le Atua pulepule tetele, ia matalatala le lagi le soifua tului o le tatou atunuu, tatou te toe feiloai ai i le tausaga fou. Ae talosia i le alofa o le Alii, tofaga lelei i lenei po, ave le soifua ma le ola i le malama o muamua, ia viia lo tatou matai i le lagi. O la matou o atu lea ma le agaga faaaloalo i le faaumaina o le tatou polokalame i lenei aso. Ia le silisili ese ma le filemu o le Atua i mea uma o tatou te i ai, ia e sili lea i mea uma, ae ia manuia tele, manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou Samoa, ia tofa soifua. Soifua. Manuia. Soifua.